Paunak a lian 14. Numei pilte in innsung nuntakna khangsak a, numei haite in innsung susia hi. Thumanin a gamta mite in Topa zahtak uh a, a sia-in a gamta mite in Topa simmawh uh hi. Mihaite a pau ciangin siatna thuak lo uh a, mipilte pauna in siatna ding pan pengsak hi. Bawngtal om kei leh lo panin an tawm bek kila a, bawngtal tha tawh an a kihau ahi hi. A citak teci in thuman bekbek gen tawntung a, a gina lo teci in zuau bekbek gen tawntung hi. Mi a simmawh theite in pilna a zon uh hangin ngah zo lo uh a, thu ngaihsun theite in olno takin ngah thei uh hi. Mihaite tawh kikhawl kei in, amau kiang pan pilna na ngah kei ding hi. Thu ngaihsun theite a pilna in lampi man musak a, mihaite a haina in lam khialsak hi. Mihaite in a khialh hangun phamawhsa lo uh a, mipilte a khialh ciangun mawhmaisak ding deih uh hi. Lungdamna le lungkhamna eimah bek in i theih hi a, midang kuamah in hong phawkpih kha lo hi. Migilote inn kisusia ding a, thuman mite inn kipin gina semsem ding hi. Mihingte in thuman lampi hi ci-in a ngaihsutte pen sihna lampi hi kha thei hi. Nuihna pen cihmawh selna zong hi thei a, kigual nopsakna a ven ciangin dahna hong kilang kik hi. Misia in siatna thaman ngah a, mipha in phatna thaman ngah hi. Mihaite in a thuzak peuh um pahpah a, mipilte in a gamtat nading ngaihsun cian hi. Mipilte kidawmin siatna panin kihem a, mihaite in thu ngaihsun masa loin gamta pahpah hi. A lungtom mite hai gamtat a, mipilte lungduai hi. Mihaite in haina bek mah ngah a, mipilte in pilna mah ngah thuah hi. Migilote in mihoihte mai-et uh a, maipha a piak ding uh a thum uh hi. Kuamah in mizawngte ngai lo a, mihaute in lawm tampi nei hi. Mizawngte a simmawhte a khial hi a, mizawngte tungah a cingte a lungdam hi. Na a hoih a semte mite in muangin zahtak a, a sia gamtatna pen khialhna lianpi ahi hi. Gimpi a nasepna pen hauhna hi a, kam bek pau-in tutmawkna pen zawnna ahi hi. Pilna pen mipilte minthanna lukhu hi a, haina pen mihaite kizepna bulpi ahi hi. Thutak a gen teci in nuntakna hu zo a, zuauthu a gen teci in mi lehhek hi. Topa a zahtak mi in lungmuanna nei a, a tate belh theih ding mi kician ahi hi. Topa zahtakna pen nuntakna tuinak tawh kibang a, sihna thang tawh hong kipelhsak hi. Mi tampi a uk kumpipa minthang a, a uk ding mi om kei leh a mawkna ahi hi. A lungduaite mipil hi a, lungtomna pen haina kilatna ahi hi. Lungnopna in pumpi cidamsak a, hazatna pen guh a muatsak natna ahi hi. Mizawngte bawlsiatna pen a piangsak Pasian simmawhna hi a, mizawngte tungah citna pen Pasian zahtakna ahi hi. Migilopa ama tatsiatna in puksak a, mihoihpa ama hoihtatna in hu hi. Thu ngaihsun theite sungah pilna teng a, mihaite in pilna thei kha lo uh hi. Thumaanna in minam minthangsak a, mawhna in minam mindaisak hi. A hoihin a gamta a mite tungah kumpipa lungdam a, a gina-in a gamta lote gim a pia hi.